Sidahan na pag-abrihan naton anay Santo Papa, an Year of Hope, nagimuhiyahin papalbul na halatin na sugad, spes non confundet. Kung na English pa, hope does not disappoint. Kinuha ini niya, didahan surat ni San Pablo, ngadtuhan mga taga Roma. Pagpahinungod, nga dida ang pagpasamwak, ang tuig ang paglaong, kaupod nato ng Diyos. Why? Hope does not disappoint because the love of God has been poured into our hearts through the Holy Spirit that has been given to us. Amo ini ang mga pulong ni San Pablo. Nga ni ginhingaday nga hawa naton Santo Papa, ano ba iton kahulugan iton paglaom? Hope is the desire and expectation of the good things to come, despite not knowing what the future may bring. Kaupay nga mga pulong nga iginhimang raw haaton han Santo Papa nga angay naton pamalandungan. Pero kung aton kikitaan, ang aton tema, yan ang ikaanom nga adlaw naton na binaryo, nakada na si sentro itong tinatawag dangers of hope. Presumption, despair, faint-heartedness, and resignation. Di ko karuyag pag-usa-usaon, pero karuyag ko haiyo i-share ang akong eksperyensya. Kumo kuraparo ko, dito hahumunhon. Ura-ura kang kabisi, han uno ngan dos, tabok-tabok, motor-motor, paropambot. And then, pag kinagabihan lan ikatres, waray mo pangani pakuway, babagyuhon ka. Mayada pa magsakit nga kinadaha kumbento, mayada pamilya nga nakiukoy haakon, nga na nagraragasa na ang bagyo, you cannot help by, wara matim, kalugaringon, ano? You resign. And in your desperation, you can do nothing. Diri ka man Diyos, padi ka man lang. Nganan paghugpoy na, mga alauna na adto, nga nakon pangaturog na kamo. Wara na nga nakiton. Buwas na la kita nga haw pagpralano, pag-aanhunta, iton aton kumbento. Ngan pag-abat ko nga mamingaw na hera, nakadtua ka na akong kwarto. Di ka man makahigdahin maupay, kay mahulos man na nimo kwarto. Nalingkod ak, anakon higdaan. Ngan tigda ko, nga gintokob an akon mga tudlo. Kay di ko nakaya, kundi mag-inaraba na lang. For I do not know what will happen. I do not know kung ano ang nahinabo. Pero ang kinabuhasan, haluyuhan kahibang hanamon kubo, haluyuhan panuro ang kumbento. A miracle happened. Nabrihan ang portahan simbahan. Nganan mga ginlilingkuran nanhirayo ang table nga nakadto dito nga offering table nahingan altar. Ngan ginkukulba na ako kung ano ang pwede mahinabo. But a miracle happened because the image of the Holy Rosary waray ngani kaano. Ang mga kandila nga nakadadida waray ngani bisan usa in na ano. Bisan no sa kandila nga iginterik nga tagsingkohon, waray ngani katumba. Nga nanako nala nayakan, mayda paglaom. Mga kabugtuan, iginihimang raw ko ini, kay kun aton pamamalandungan, dida
ang aton ebanghelyo. Iginhingaday ni Kristo an iya kagupong. Iginhingaday niya how he pitied the people who came to him. And yet, ano an iya ginhimang raw nga dan iya mga apostol? Pinakiana hiya. Ano dawla iton aton pwede pagbuhaton? Pinaagi ni nga mga pulong, how many loaves do you have? In other words, let us not wait for hope, but rather that we become agents of hope. Ayaw kita pag hinulat it paglaom. Lugod, maging paglaom kita para hiton iba. Kay kung magpinamulat la kita permihin paglaom, diri ta talingwahaon iton aton kalugaringon nga hikita mismo pwede maging paglaom nga diton iba nga mga tao. Mawawara kita. Kay permi nala kita naasa ini nga mga tao nga mga buhaon. Ini nga mga tao nga paulit-ulit nala kita giniinawat. Pira pa ba nga EDSA it kinahanglan para maigutawan kita? Di pa ba kita nadadara nga mga flood control projects? Di pa ba kita nadadara paghibang iton aton kalibungan? You are so blessed, Iwan. Di ka muna ukoy haumonhon. 1.5 kilometers na la iton mina nga da iton kumbento. Kada semana naghahamis ako itak electric fan. Anak niya kagiwan bispa magtulo ka bulan o kila. Amo ini iton ayat haat yana nga panahon. Diri kita magpadaog. Ngan diri kita mawad-an in paglaom. Kay pwede kita himuon han Dios nga instrumento in paglaom. Ngan bisan kung ano kaguti it pwede naton ipaangbit. It can do miracles. Kung natuod kita, ngan kung may ada ta pagsarig han kamaupay han Dios. Hope does not disappoint. And let us not disappoint God who trusts us and hope in us. Inaunta, dida ipagpadayon, ini nga aton no binaryo, nga dahiton aton kapatronan. Diri kita mawara, nga da iton aton panlantaw, nga da iton aton pamalando. You are the hope of the church.